Кадыров Рамзан дагахь ву Сербехь бусалба школа ян. Дийцарехь, иза йийр ю 65 эзар гергга стаг вехачу Новый Пазар цӀе йолчу жимачу гӀалахь. Оцу гӀалахь дин дешаран меттиг ян дагахь хиларх лаьцна Нохчийчуьрчу, Оьрсийчуьрчу зорбанан гӀирсаша хаам бира мангал бутт чекхболуш. Цара дӀахьедира, цу тайпа дехар дина хиларх лаьцна Кадыров Рамзане Сербин бусалба динан урхалло. Амма хӀинца гучудаьлла, ма-дарра аьлча, дерриг нийса бӀостанехьа хилла хилар. Маршо радион Балканийн сервисан журналисташа цу хьокъехь комментари яьхна Серберчу бусалба юкъаралле. Цигахь бакъдира и проект дӀайолоре хьош ду шаьш, амма билгалдаьккхира, школа юьллур яра аьлла хьахийнарш Нохчийчоь президент Путин Владимирна уллера стаг ву бохуш вуьйцучу Оьрсийчоьнан хиллачу депутатан Ниязов Ӏабдулвахьидан куьйгалла до Европан бусалбанийн форум олу вовшахтохаралла хилар. Оцу хаамца догӀуш, школа йиллахьара аьлла шайга дехар дина бохуш, Нохчийчохь дуьйцург фейк олу харц хаам бу, Сербера бусалбанаш оцу проектана дуьхьал бацахь а. Иза цецвала оьшуш хӀума дац. Меттигерчу динан урхалло билгалдоккху, и объекте оьшуш долу ахча луш ерг Нохчийчоь хилар. Цунна дуьхьал Кадыров Рамзанан ден Кадыров Ахьмадан цӀе туьллур йолуш ю оцу школана. Ша школа ян сацам бина хилла Европан бусалбанийн форум бохуш юьйцучу вовшахтохараллин куьйгалхо Ниязов Ӏабдулхьамид Серби ваханчу хенахь. Меттигерчу Ӏедалша билгалдаьккхина, цуьнан визит цхьаьнца дагаваьллина ца хилар, Новый Пазар администрацехь цуьнах лаьцна цхьа а хӀума хууш ца хилар. Школе Ӏалашо хиларх цхьаммо хаам бина ца хилла цаьрга, меттигера кийлаш, динан урхаллаш Ӏедалехь йозуш йоцуш шаьш дийриг дан шайн лаамехь хиларна. Новый Пазарерчу бусалбанаш леррина школе мел ахча дойур ду дуьйцуш дац. Иштта хууш дац, и проект кхочушъян ахча мичара схьаэца дагахь бу Нохчийчуьра куьйгалхой. Школерах лаьцна хаам харцахьа баьккхина баржор Соьлжа-ГӀалахь комментари ца еш дуьту. Сербин бусалбанийн урхалла шен агӀор лууш яц адамийн бакъонаш йохорна Кадыров Рамзан дуьненан юкъара санкцеш кӀелахь хилар хьехо. Цигахь чӀагӀдо, школерца доьзна проект цӀена дин дешаран проект ю, политикан проект яц бохуш.